ibine byatiko bya KCFM enka yomusi nagosokerio mwancho mategeri anonsi asobete na nechiga kine chingiyango chigokwarega na somoro bode byatiko kurwa KCFM na renka yomugusi erietari ane Daniel Momanyi. Omosacha oyo nigo bokendu bwa munyarire nyuma y'omosacha oyo masungi komouro omokungu oye ng'ase eng'encho akareri entenyi aya niga akorekara nyankarangania eye gotoka bosamaro imiye kaunti ya Nyamira. Acha bono bokendu bwa omosacha oyo gabeire kana korire kiagera omosacha onde bono amokanire omokungu oye naki amoroche abono ndi muri okekera omosacha oyo muri wike gwango kigoro okorekana ngano ga kunyitoka kibese nabo gona ni nyasaye musiri n'abakungu gwetani oyo mo kolinda abaigambara muisana ayorigeretie n'oyo bande naki agwekora gose abona ase nona bamateko bakorigereria n'abantu baitana ine orogongo rurugima basoire kuburinga ngikiarira basache kiagera eng'ombe yao nebo mokongo eng'anene noko ya kinsiaga obutaka obogaki abona se bakuburinga nonya n'omukungu ngonye omusacha okero kende naba egatongo mwengi omunyu endamwe mwembe musacha oyenderete gwetera amatemo ya mange ayara yokumya abono niga enderete kona kuligera ligoro kona kwara kinsanyi kuchya sengoro kuburinga nyasawo nenda ndorera mabera ngasenjire n'omukungu n'omurabera liyo yoliane nabono nigo limburete nainche nigo ngakireta machoro namwakani n'omusaki kourwa sekenyole kiganere bote komna umuru wigatamu omuswati omo niga arebirero obwatikana omupastor oyo mamubikirira muna nero karekoroga omuswati onde ase bona akometi niga akorekana mwang'ere metembe eye gotoka Kirongori sub-location Kenya sub-county imiye county ya Kisii. Omuswati oyo imwe wete bwe miaka ya igatwa niga arebirero nyuma y'omosae oyo mo oyo kwero komosabi orwende koruje sema ya Nyamaje sub-county okana gwete nana enyumba ase ekenyore kya metembe abwasa agoteba ng'ere no musabi ogosabira abantu babwata kongu ao aseng'enjo yoko bakonya tegogoto korende kyo gokumincherinya niga imoka ase omuamate omuswati oyo agenderete korera agoteba ng'a omuswati oyo korera nere okoroga omuswati oyo ndoro omuamate oye pastor sikwizi bakoragora eki kiarenterera mpaka abana b'omuswati oyo korera mono oyo mbeba imoka bakarwana ase oyo okorera omwana oye aumisbo besana nonya n'omuki gwokorangeria omuswati oyo amono omwana oyo oumisete bwoyo korera ekyase obisi omu assistant chief bwejinse nekyo omuswati oyo nigateba ng'a obomae n'omubasi otigire komotebi ng'a nero okoroga enka yaye ekiagera ng'a yarenge gocha komanyira erieta ly'omuswati oyo ng'a nigakora okunyarebe obi gaiga ekero omuseki bwebiateko atarete ase enki eyo omuswati oyo niganyorete omuswati oyo gateba ng'a oyo nigarwete korwa ase chinsemo chiasobe ekiagera nera arwete chinsemo chiabo basi nakigekogera amanyete ng'a oyo nakora okunyarebe ase eng'enje ngamuneyo toteba nyuma y'amatuku make omusa oyo nere neiga imoka bagachaka kuumana n'oyo nde nere ase ekinyore kiamatembe ochaka kwero kwomusabi korende ase bakari gotuomania abantu abwo ase bakoroka abantu abarogi nabo igo ng'a nechilaini bakari gosaba ekigiko baorokereri ng'a nyarebe n'omorogi na nyarebe morogi tachansi bono omuseki bwebiateko niganyorete abanto b'ekinyore kiametembe baichanete mono kegima bagoteba ng'a onyabasabu abakebe emiaka yaigatagete ng'a ase enchera yogoteba ng'a barabwo nigo barabasabi erindegere banyare chibesa korwa ase abantu tiga batumia amang'ana yekene ribaga bagotumia ayo oborimo kero kende abanyakenyero barabaise gocha koimokia eseria ase amagoko abo kero kende barabaise bakorera bobe tigatebe buya n'omusaki bwebiateko nere nigatekerete abasabu bakwiroka abasabi boborimo buna ekirandi ky'amagara marwanu akagenda n'ogotukibondo bwao omusachi omo niga imokera mukamo muroye na komotwanga n'echinkundi kubwatekana kare gosakora chibesa kurwa ebiombe nigakorekana rianyagechanga eye gotoka maranisirate bosamaro chache imiye kaunti ya Nyamira ayo namwanye ule kono yabetene yo kuno bosoko banene ekero omusibati yomo oyo onyome ochase yeyemo oyo bwangire gwakane no mwana skuru bishane skuru so mwana akarama temakita cyabulire toteba ene yo kuminga ndako mujibasa twase ebiombe chinyinge abwase mukale mo na koni emete angesiringi esana ngesiringi 140 kolende kelai au ni meteyo nigo ai magita ya ko chiang no gotara ni town yao na kike kare ndio kuminga nebyo bigo bya ko chapo ko nganga bicho sa bachibesa ani yakabere kelao ni metende antanga malongende bakito muchoyo ibana kwanyagamba nyomba isebera kagachwa ko bulinga chibasa yo koira akamwaji ko byinga mana banyakwemba gatama ko chibomugambi kuri botinga toni chibasa shito na iwese yegende so muchoyo kianya mabirera abuna ande ko rekananga no yangi nabyaro mungino yo nere tali mondo molonge niga sita ko simbiswa tyo buoye kamo nganje se menga ngaliga banya chibasa yo ko lebi
nake yore boni babwate na mukamu yore bakole bintu bakabangete no murabona ga mukiango lya kabuya ngente bwate yoro bana sine bukuyo musumbuire bono n'abantu bakumira se kinyori bagataba ngiye kogera umukungu ya ateko somya abana akumwikibazo kigubase byo mina kugora amarashi yaka na kota town mokonye aina be ebyatuko byarra kubiranyara mange nande bibatakala namwe kiro omwende oyo mobwendundi nigatuma omote bwa estima asanyara gusiria obogima bwa yabu abo asabone yamate yayere birero nigakorekana bugiakomo mwamonochi eje gutoka bonchari imeye kaunti ya Kisii amate yo yasemeye ikibolia nyabaro nigere birero maega yo mwana aboko bakora boda boda aboko imuke customer kura somo kibolia nyabaro kogenda somo chiolia onyamataro urenda bwase babete bagutumie para ye kourwa musando kwenda nyamokenya egera bachiko soka gesonso kurenda bwase pare yabe korosi gwerenya abwasaba ogosira icyase kokoteri babegete pare tarabe kwa busukorwa kurenda akabogo tuomera somote bwestima na akabogo siribo obogima bwa yabwabo pole sana nekera abamate banyorete bagwakerwe simigoro yo mu muroyo nigo bayigetoro bakanyora no arairense abeto gosirio obogima bwaye mwagenda ngora nabwase aretegemea se familia yenkeyo asengencho yo kokonye familia yamana abamwabo konyora nero beire lisa asengencho yo kokonye familia naigo se bagotamira nekere giate ko yaso eta sensemeyo nigo kyanyoreta abantu abange bakwumya na goteba nga abantu bali bakorosi para tigababe bakobeka chipamsia se chipale chibaka bakorosi tinya ikiba kigokora magima y'abana bali bakoba bakweligeria se binyoro yesa bakonye ne giate ko kyabereke gokumerira ngane kyabere kogenda no butatibondo bwao omusayo moniganyoreka no kuiba matoke asanyara gutitorwa wikasa moche gusambwa yani gakorekana se ward yabokeire eje gutoka Nyamusi division imeye kaunti ya Nyamira maishano no gukumya nabo yaigirete mu muroyo mo igatua akaiba amatoke nyuma ya matoka yaiga kinyeroge kagekigwa nyuma yakare kinyeroge kyagekigwa kikamubwata akaro kitaramubwata kikamuyuge kamonyora sari bisete bakamenya kuruoro bakamudebiteba abibande nabatemete goteba bariyo karakomegasi ko abayi abande gatoka mbayo asinka kinyurwange gatoka bakariare igomba ikirwegera bakaruna barabwingana onjuka mumuro akamenya kubwatirwe binyerere kuneta kire akabwatirwe kuneta kire nandi kinga kikiga igarushiri icyanga nonyene ya motibi asumubire yabeire bobe akamubwatira kumbada gitukumirande arutatika bari ko musami ngobibi n'ububi taja kore bakorengana n'emyaka nandi tana konyorekana akora bitabire byo nebyagete akanyorwe imite egera atigo tinkondi naidi tu yamono moriyo ye agatorra agaba mitoga kintige tikakora mukabire moriyo ye akabiro agatigwa akagenda bono abantu baera akora kwatanga baminta bari to kuba komana barataye kuiba mubasa akora mani ubibi omureitwe mutirunda ya mabere neiditwe bikangatirunda ya mabere mamiro mubatise yadingi yajira kiranyora nkibaretere amo negisorikiaye Ebiate con Nadamil Momani. wikira we mwancho moteke nongo chiokoro morobirio bwibiateko nigongo gosegeta ogenda gotegera Kisii FM nerenka yo mogusi wikachinga kinene nenda koretero morobirio yo irietaria ne Daniel Momanyi ebyo ne byateko bya Kisii FM asetoko koretera aya twakorera obutati n'obutuki bwise ne kurwa semechi n'ebikoli n'ebinyoro byonsi asorogongo urwagusi